Look at this. You can see in the background, and then you can see. Let's go here and see. Ah, sí, ya están ahí, mira. En la emboscada. Ah, el cuello, la cara, cerrar los ojos. Ah, qué bonito. Es que después el recorrido te lleva para allá. Ah, verdad, y luego la encuentra. Luego tiene que buscar a su abuelo. Luego no, luego en la película ya está, ya. I think I'm headed to the lighted mushrooms and a little light show. Let's see. More mushrooms, giant mushrooms. Just wow.
some ants. Details. Te podemos ir más rápido. Oye, vosotros tenéis... Antes le salía una media luna. Antes le salía una media luna por aquí. Pero ya no sale. Mirad las tetitas. Las dos. Oye, Bueno, por Blanca, los hija, pelos no nos ha pelees pillado, por ¿no? eso. Sí, rapidito. Un flash. Parece una mala de peli, ¿eh? Mira. ¿Has visto? Ha venido por ti. Qué majos. ¿Dónde está Ana? No es mi madre, ¿eh? Let me know in the comment section below what you guys think. See you in the next video. Bye.